Adwogo ka lok. Man aloko ma lamit tutwal ki makica. Alwongo dong omegiwa ma a ka ma mono opokowu, gin dong gilwongowu ni South Sudanese, kun wun acel aye, dong wubin kany, wulok ki lwak, wunyutte bene wek wumot lutur. Pwoyo matek. Pwoyo tutwal, opwoyo ladit CJ, opwoyo me jolo omegiwa me South Sudan me bino kany. Ka gin tye ka bino, wajologi ki wer naa mamit, wer pa dwor ma nongo a ki bot Damasco Kerayua. Wajolowu. Romo bino weng, Bino. bino weng ka inyutogi ci leloko dong. Wer naa mamit kati oyot. Wer naa mamit kati oyotoyot ijoliwa lutuwa me South Sudan, omegiwa ki lumegiwa me South Sudan ka gitye ka donyo, wajolowu, nenowu mit, giboco boco pa Acholi ki kom. Nen lworo. Kodi pa lyeci. Atamo ni myero agir gang ma dong palo kaka aye pien kunu ngom kunu kong adongo maber apoyo lok awaco lawor botgi ni gin pe wene gin pe wene wek mo pe onen jo man lupaco Lok ki twero, lok i dyekal, dyekal pa Won Owene. Yo, gin dong gitye ka cako nyute ba. Eh, na ko dwok kwene manok. Mukwongo, Amito miyo pwoc ma mega madit bot oteka two aryo Acholi, ladit ngol kop madit, ladit Owiny-Ndolo Kigamoy, Your Excellency Ambassador Olara Otunu, Minister Kenneth Omona, Honorable Gilbert Olanya, lutela me member me parliament ducu ma gitye kany, Acholi, Executive Director, Ladit Professor Obwoya, RDC ducu ma gitye kany, kaka ma mega ducu ma gitye i bwora kany, amoto wun ducu. Wapwoyo matek lumuku. Lutela dini, an bene pe awiya wil i komwu, pien wucung i komwa matek, lawor gine ladit obedo kany, ladit the most reverend John Baptist Odama. Gin pe omine. Retired bishop pe ocoyo ci timo jami mabeco botwa wan Acholi. An apwoyo wun ducu ma pe aye pwod amiyo kwena ma mega macalo won kom pa Acholi amito miyo kare bot omege ma tye kany wek kong ginyut nyinggi botwu. An apwoyo matek. Ber, an apwoyo dano ducu. Apwoyo mama. All the protocol is observed. An nyinga Angela Aciro Ominyo, atye latela i ngom i state pe atye ki lok mo mapol ma alubo ma Ducu Jona Francis Okech Oteka Ingale Lukung atye latin Acholi ma tye i South Sudan. Kombeddi ma atye ni an atye lalub me won kom Otim David Okot ma abecing i headquarter pa Acholi ma tye i Magwi. Apwoyo matek. An nyinga Doktor Tim Gama, an abedo lapwony madit i Univaciti me Juba. An latin Acholi ma adongo botwu kany ba. Acako dongo i Kitgum Second Jenge ka obino adongo i Liyana kany. Nongo pwonya ducu obedo botwu kany. An apwoyo matek, apwoyo bino me bedo kedwu tin, apwoyo. Pol Cwec, Ladit langol kop madit, Winjo Ambassador John Olara Otuono ki ludito mukene ducu, awacci protocol myero gigwok kakare. Ango ma peya aculo nying dano ducu acel acel? Aniang gilwongo ni Augustine Aremi. Ambassador Olara Otuono okonyo kwede kacel i buto. Nongo liro kwedwa maber. Jo mukene gwok jo pa anongo gin tutwal. Angeyo bulu kare malac tye ki megina aryo ginonge i kare-ni. Gukwano yaka munongo en tye rwot nani bulu kany. Onongo omaro cen ma gilwonge angeyo. Aneno ka mo ni lapwony Robert Ogwang en dano me namo kora ma luwor gimito kany ni myero gin gikole. An kwan guluba pol pien gimiyo botwa dakika manok kit ma an awinyo kwede. Ento an apwoyo tutwal me ribbe kwedwu dok me winyo tut me tam min tam madit ma His Excellency Ambassador Otuno ocibo kany kacel gin ki langolkop Willy Rono ki dano mukene ducu ma gilobo lok kany ki dano ma onyutte ni gitye i dul ma tye ki yubbe me keto jami i tic me neno ni dero me kwan tye nyo me pwonye ki Europe nyo Acholi. An angeyo ni meno gin ma pire tek tutwal dok an aniang i jami mapol tutwal. Angeyo ni gikonyo but tamma mukene bene. Ci dong angeyo ni myero adyer bot jo mukene pien yet an apol me rwatte ki An amoto wan acwali weng. An dong pe aromo kwano nying dano pien kwano dano ki lwongo gin mogo bedo kinwoyo ne wanya ne won aworo won omego ci dong balo botwa kare myero kimi botwa kare wek wabed ka winyo tam mogo dok an ma dok kilwongo nyinga ni Laya. Lweny Maika. Maika bedo nying ma bicop ki an ni en aye oloya. Bedo nying me acholi. Atye macalo elder ma atiyo ki i South Sudan. Ka lok madok madongo gin gibino mana for consultation. Myero lok acholi tye kwene, lok acholi ocakke nining, an aye atye iye. Ci man pud an atye aye nyo ludongo mukene ma waromo kubbe kwedgi myero gumiya mapekke wek adok kwede i Sudan. Manok ki bot Bicop Ocwala meno kit ma Acholi owuoyo kwede. Amoto rwode ducu ma gitye i kacokke kany. Aneno rwode i Madi County, Eastern Equatoria, Southern Sudan. Dong aneno rwod woko ducu ma gitye i rwod ma oa ki Sudan, cwinygi cwiny bene an bedo pwoc botwu. An apwoyo. Botwa wan Lukricitayo, macalo Acholi bene gimaro lok pa Lubanga tutwal, dito pe iye, wan weng watye omego ki lumego i Kricito. An inyinga kilwongo Omega Jackson Daniel. An atye latic pa Lubanga, aa ki i kabedo ma kilwongo ni Ajok. An latin Ajok man me Acholi ma wun weng wungeyo. Apwoyo matek pi nino ma ceng i kit yub macalo eni. Man oteka onongo myero Lubanga oye ki bino maber owinyo ci lawot bedo awinyo ki bot lutela nyo ludongo ma mewa ma wan wayero gin ayera ni eni man pwod etegine. Lok ma kibedo ka lokone obedo cwiny matut ma myero pe wawek ogik i yubo kany water i paco ma mewa o wadony i ot ma mewa wek watim gin ma kibedo ka lokone ma wan wapyem iye me neno lak dongo. Wapwo Lubanga. Apwo Yecu Kricito, amoto dano ducu i rwom mapatpat. Makatone apwoyo ludongo kanica ma mewa ma gitelowa i cam me cwiny, kacel ki luwotwa ducu, makatone bene mon ma gin gumiyo komgi ni kacokke man pe bino me jolo wan wek Acholi ni ango ma myero wan watim. An i nying lwonga ni Anyec Rose John Olim. An abedo tela. ni Jackie Lanyero Loya, an latin aloko lum Safari, apwoyo matek. Aa ki Germany i Bavaria, Munich. Thank you. Uh, apwoyo kong wun ducu ki woro madit. Eni bene tyena me aryo me bino i roc paco. An niang kilwongo ni John Olak. Uh, aa ki Padibe, an lakwaro Rwot ogwok. Uh, atye kono abedo i Canada. Apwoyo. Ah, apwoyo wun ducu ba. Ah, Chief Justice, Ambassador, all the elders. An niang kilwongo ni Laloc maber. Ah, Johnson. Aa ki um, Anaka, abedo i London. An lakwaro Laloc maber. An apwoyo wun ducu. Ya, apwoyo ludito ducu ma guyubo kacokke man. An niang kilwongo ni Opiyo Justin Odyera. An aye ladit kwara omiyo kabedo man ma kiyubo me cukul me Pongvwongo. An wod pa Tiko pa Geya, gang wa tye akonyi bedo, an atye based i United Kingdom. Apwoyo. Amoro wun, apwoyo wun ducu lutela ma mwa ma kome gitye ka telowa i yo ma opore. An nya Benjamin Odwongo Oloya, wod aloko lum pa Bale, atye based i Liverpool, UK. Amoro wun ducu, ludito megwa ma tye ka telowa i lok me roco paco. An latin ma mego gin agago gang watye goro gera. Ento abedo.